Ha, makai tu. Nya meh kuih ba depan tu ngetu mayuh engkeh utai. Lepas senang da ambi orang kan nadai dingin. Ece, dah baju dulu ya. Begulai enggau nuan atiku rindu Berimai Nama ni nekan nya Berimai enggau nuan atiku rindu Ece kepu ni ikut ada utai itu. Lalu maya begulai asai dunya ku ngempu. Bulu bulu bodyguard. Hai geng, selamat pagi. Selamat betemu baru ba kapal Rungkang. Nama berita kita sehari tu? Ada ke berita kita mana selalu gerai selalu nyadi aku tu baru temu mandai nya. Buak pun empai disugu agi. Nyadi gaya gaya iya hari kitai sehari tu panas behenching nyu silau. Bisi tetap ke sahi tu lagi angat. Okay geng, selamat bejalai ke pengawa. Arap ke kitai uhh sentiasa dalam lindungan Tuhan. Amin. Bah, terima kasih hau laban dah nekan video tu. Stay tune au sampai ke ujung video sama-sama enggau aku. Ngereja pengawa ba kapal tungkang. Okay bye, terima kasih. Haa gitu. Ii. Ampi ke atas kitai. Nyadi jari nyapu si bodyguard ku. Haa, iceh. Tu siko da bodyguard. Wek. Wek kuek. Wek kuek. Dia nyadi ular dek baru ni. Ba dia buka mau tu ah. Berimai enggau nuan atiku rindu Begulai enggau nuan asai enggai badu Nuan jauh aku Jadi madah ke aku nama utai nya sebenar-benar. Tau. Hmm. Nai dek dek agi mih suah kala meda aki dek nyumpit. Ai jaku manah ha. Ai kati ke tu le kena ipuh tu laya kena nyumpit deh. Hmm. Pengaping. This name you see? Welding, eh welding. Kamu ku nyepel nya. Eh. Wedi lot ke Cina. Nih. Lihat deh, serta berapa bulan? Oh my darling, I love you. Dah kerja. Okay geng, aku dah tembu nyambi gari ditu kitai deka nyapu pu meh panah ahi tu ai pancing. Semua debu bulu mayau. Bisi sida iya tiduk atas tu ujung malam. Ti mimit mayau empat. uhh Dua iko da ngagai temu, dua iko da debei pulai ke rumah. Empat lima enam tujuh lapan semilan semua sida suba. Petaiyah. Kita kan bisi nanya, sorry silau. Bisi petaiyah ke dalam kapal? Bisi geng, bisi petaiyah. Petaiyah bisi tiga. Tu kemit nulung teh sayur aja ngagai utai tu. Nah, tu pun bisi ai ja. Nama tu? Bening. Oh, ubat tukey tu. Tu nungkeh sayur aja tu. Mit ga enda besai. Jadi utai ba kapal tunggal ditu enda ga semanah kapal-kapal iya ke baru laban kapal tu dah lama. Semua utai pun udah lama taun sudah. Nah, bulih tepah ku deh niki. Ku enda nemu lah nama ku bah mayau iya tu. Buyu kasut iya, buyu tanchut iya. Asal kasut, asal tanchut runi. Nang sigi dibuyu sida iya, dikindu ke sida iya. Nya meh tanchut enggau kasut baju runi ne tu engka da baruh ambih bulu sida tu panggai ku ratah tiki da iya meh. Tiki da iya meh. Kapa nya ku aku. Eee mayau paling mentas ku tu. Enti makai enda beleman. Peri deh dagin enda meh entu ka. Iya paling suka makai sium iko iya nadai geng iya. Ayo ready geng ngaran kitai ke baruh. Nyadi aku tu mai ai duit. Ba baruh nadai ai. Jimat au. Ba baruh tu utai ne ulih engkah mayuh. Laban suba kala lah. kejadian barang baru ni kena curi nyentuk periuk nyentuk nyentuk ke gari pencuri orang geng ginti tu da tuai abis nya meh kebuah ba depan tu untuk mayuh engkeh utai lepas senang da ambi orang kan nadai dinding. Nya enti di beri di mangga eh mangga meh di kunchi pun ulih buka orang. Nya iya beri baik mimit utai abis ngambi abis ngambi mung ulih engkah mayuh. Suba piwa pun baik nya. Suba nya ko ku suba tang tuai wak bini ulih trauma maya nya tuai pulai suba penyai pulai ke rumah nadai lama sahi pio mih utai kerja ben. Trauma tuai nya diatu ambi mimit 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 ja ambi ambi ti baka periwa nya. Nyadi ga mai ke atas sebab baruh menti akan curi. Aku periwa ti baka utai berega chunto baka ai laban ai tu nak mimit ai mentera tu sampai berapa kitai deh beli tiket deh baka roti pun mayuh baka kopi pun mayuh okey. Nah nya meh cerita iya geng. Okey geng jadi ba naruh tu kayu tu kan sida warung nya lama bisi jalai mung sida kayu besai bisin tu tempat warung. Ti meh anak nguna bisin nya ngambi iya. Nya meh kala dek. Selamat bekerja. Ha makai tu. Okey. Meli lang. Patut enda meluba. Kubis patut enda. Kacang dia pun enda tau enda. Kitai tu meh sigi uhh sayur, sigi suka sayur. Tetapi enda iya nemu wak rumi enda suka sayur. Ahai kitai. Okey tu meh. Nah. Lawak bela iya. Hmm. Manuk janik tu. Janik enda tau enda. Ikan enda tau enda. Bisi ai singki geng. Tetapi ai singki ku enda kuat. Lama agi. Kita ngena ai ke baka tu lebih kuat. Kita ngena gis pia tu. Okey geng, jadi semua tu dah dicuci aku, dah dibelah aku. Tu jani, nya ikan, dah beri garam. Tu sayur lubak kitai. Aku mega udah blender. Udah melender bawang putih enggau bawang besai tauka bawang bakung. Jadi nama renti deh aram kitai start nyumai. Mula-mula sekali aku ka nyumai, jani au, jani penuh kicap. Kitai terus nupuk bawang goreng. Jani. Ku meri kicap. Kicap masin. Kicap manis. Enda tinggal mega kicap pedas manis. Micing. Garam setengah sudu. Laban bisi kicap masin tadi. Okey geng, jani kicap kita dah nangkau. Kita lanjut mandua sayur lubok. Ba sayur tu meda basa aja. Nah. Aku enti mandu sayur selalu orang ti kusut meda basa. Meda ngena meda basa aja. Sayur lubak champur jani kita udah mansau. Steady. Okey geng, lauk ke penudi deka depan dua aku iya nya ikan, ikan gembung. Padam api, angkat ikan. Ikan kita dah mansau. Okey geng ke semua lawak kitai da mansau. Ke penudi amat tadi ikan. Jadi semua lawak kitai dah mansau. Kita tepuk ba kaban au. Ditu mayuh mayuh orang kena berapa sida iya enti ikan. Ka nya lagi nama tu ka enchuri. Churi enda? Nah enchuri enda. Jadi kita taruh ditu. Okey geng nangka tu dulu video kitai ungkup ke sahi tu konten kitai ungkup ke sahi tu meri terima kasih ngagai kita ti udah ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Nyin meliak. Terima kasih udah selalu meda kitai ba kapal tungkang uhh temu baru kitai ba nik video nik konten anang ingat like comment subscribe channel youtube Jelana Ambu uhh arap ke video tu ulih menghibur kita minta ampun laban video aku konten aku. Mayuh pengurang ari segi ari segi kualiti kamera laban ku agi ngena kamera telefon ngakan. Okay geng empat dulu ku. Bye bye. Temu baru kita ba nik video nik content. Ninin. Bye.